Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Anzathu amenewo afford ana achihana kuti aiti asanzike bwana. Bwana titokoze kuti munafika pano ndi maya kunyumba, ambuye akudaliseni kwa basi. Komanso mutilole nditokoze our running mates Dr. Jenny Answer SC kuti munali pano, ambuye akudaliseni. Komanso titokoze partner watu wa Dpp wankulu Honorable Chihana ndi maya kunyumba, ambuye akudaliseni. Nditokozenso bwana ma vice president anu amene ali pano, ndi Honorable Mwanamveka ali pano, tikuthokozeni. Honorable Gangata Machini mwana wanu ali pano, tikuthokozeni. Komanso Honorable Saka SC aliso pompano. Komanso tithokoze a leader of opposition Honorable Chaponda aliso pompano, ambuye akudaliseni. Tithokoze ISG a chief executive achipani chathu chokoma bwana anali pompano, tiyathokoze. Komanso nyamata wanu watanzi Honorable Mphepo analiso pano kutisogolera kuti program yonse iyende bwino. Zikomo kwambiri bwana. Bwana ife ndoyamika, amayi anu ndoyamika kwambiri amene ali pano. Asimaita kweza ndichala kwamba bwana aone. Tathokoza bwana motsogoleredwa ndi mayi athu mayi na vicha tilipo mpano, tikuthokozani bwana, tikuthokozani amayi. Lutenga ndi tuwachilimbikitso kuti anthu amenewa Dpp pa 16 September pano. Taona nditu Professor atapita Mutharika kulankhula for about 20 or so minutes. Papa ananena kuti iwo sakuti akupanga campaign, chifukwa campaign yamba kwa pano sikupemphana kuti adzavotere, chifukwa kutero nkungati kuwanyoza. Iwo akukhulupirira anthu adzavotere basi. Ananena so kuzapo kumbali ya kuti manifesto ijayo anakambapo za sabuside kuti spend sabuside ija adzapanganso zimene zijabwerezanso zimene zija. Ndicho linga choti ama nyumba zosadontha maganiza choncho mainga ndi alongosolera pamalo pano. Chapano muna chithunzithunzi china chimene kwa mtsogolera ameneyu ndi chani in terms of his confidence. Are they confident enough kuti akhoza? He is overconfident in fact, because anena kuti akazangoti watenga pa 16 pakwana pa 17 8 o'clock akuyika ma directive zimene zikuonesa kuti iyeyo ali confident kwambiri kuti muzivute zitani iyeyo apambana basi. Ananena kuti monga mwa directive omwe adzapange pa tsiku limene lolo pa kaboma limene ndikubwezeretsanso tachoka ku Blantyre. Okay, chapano ndikuona ndeto mtsogolera amene take one in terms of his two, where is he taking his manifesto next? Komanso kuti pochoka pano akhale akuenda motani in terms of campaign. Anakalipompa chilili koma ife tikhale pa kukuza mene zikuyendera. Mutharika aku ano tikuyankhula kodi iwo chiyembekezo ya masomphenya enough komanso kodi ziyende mota. A moment tikhale tikuyankhula ndi mtsogolera ameneyu wa chipani cha Democratic Progressive DPP, and in fact Hana tiyafusa kuti mumenya nokha campaign all right here on Zodiac. So Your Excellency, good evening and congratulations for the successful launch of the campaign and of course the manifesto launch today. Yes. What is the successful launch of the campaign? Why what?
Where next after the successful launch of this campaign? And we'll be meeting this week. The Central Committee will be meeting and we'll decide who's going to go where. The country is very big. We have only 41 days now, as you know, left. So I think we have to divide responsibility. But we'll be campaigning now. I mean, we've been campaigning since August last year anyway. But we'll be campaigning now. But we're meeting this week, and then we'll see. You'll find out. Your partner here, Enoch Chihana, yes, did say that go to Page House, rest and eat fish. Who campaign? Are you taking that advice? That's very nice. He's my son, you know, because his father was one of my closest friends. So he's being a son, wants to protect his father, so he doesn't want me to campaign too much. That's very nice of him. Kodi ndinokonzeka kuchita campaign. Tamva kuchokera kwa Enoch Chihana kuti akakhaleni pansi muzikadya nsomba. Mukhala mukudya nsomba kuota utaka kumene kukapena mukhale mukuyenda nsanje tuchitepa. Ana titenda madira wonse munganthazo timachitira kwatigawana madira osiyana kubanga tiyo afuna kuti ndidya nsomba mumuza ali kuti andipase box la nsomba kuti they are his. You have to give me a box of nsomba since you promised. Yes, Your Excellency. It's coming. Now, with 41 days left, yeah. How confident are you? The manifesto akuoneka ngati kuti mwina over ambitious komanso ndalama zokutchulidwa mmenemo ndi ndalama zomwe MRA matolera zitheke mukunena kuti locally generated resources according to the Collins Magalasi-led manifesto team. I think we can manage, as you say. You see, some of the money goes to the central government. It's a question of shifting. If you look at the numbers, it's smaller than what we spend at the national level. It's a question of shifting money. For example, this last budget, they had 79 billion just for State House alone. 79 billion, 1 month. Now that money can be shifted to the rural areas, to the villages and so forth. We'll find money. I don't think it's over ambitious. I think it's always to aim high. The sky is the limit, as my brother used to say. Aim high, and we're determined to build this country, and to build it, we must be ambitious. We're going to be ambitious, therefore we're going to aim high. Your Excellency, thank you so much. Thank you. Congratulations. Tell me your name again. Alex Banda from Zambia. Oh, yes, yes. Nice to see you again. Thank you so much. That's Professor Peter Mutharika, President of the Democratic Progressive Party, DPP. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.